Oyorigetie ekerogo ki'obojumbe ase econstituency eria ya Nyaribari Masaba Ben Momanyi nigo aburirie eserekari enene koenekia ng'a nkorerere abanainchi emeremo. Nigo boigo atebire buna nigo echiro ya Masimba ekoagachwa neserekari enene na nigo erabe ey'engencho mono gochia ase abanto b'ensemo eyio. Kitu nimefanya leo nikuje nisimame hapa nilikuwa nataka kusema kitu moja. Hii mambo yetu ya Masimba, mambo ya soko, hii soko yenye inajengwa hapa Masimba, kuna kitu nimesikia ambayo haikunifurahisha mimi. Hii soko ni ya national government. Hii soko yenye inajengwa hapa juu si soko ya county, si soko ya constituents, ni soko ya national government. Hii ni soko ilikuwa inajengewa wamama mboga wetu wa Masimba. Kuna watu wanapita hapa round wanapeana forms na makaratasi ati wamama wajiandikishe. Hii soko itakuja kufunguliwa na rais na mama watapewa for free. Hakuna mtu analipia hata mmoja hiyo soko. Wale watu wanapita hapa wanaambia wamama wajiandikishe, wajiandikishe na elfu moja moja ama wana kanie echire yagachetwe ase abang'ina bechire baito iga abamama baito chisisa chiane chianti chiane batumie echire naki tokorwania echire eyere mokwango abanto mbamaise gotwerwa na monto tamaise kobang'aina abanto bate the first priority watapatiwa isoko ni watu wa Masimba. Omonto mtu asiende nje akidanganya watu, atatoa watu huko Sundeka, atatoa huko Keumbu, atakuja kupeana space hapa. Hii space itapatiwa wamama mboga na wale mama wa matum wanauza mitumba, wale wamama wanauza mahindi, they will be given the first priority. Ndetete national government ekorera abanto baito egasi gosinga vile vile amang'ana ya amache amang'ana ya chipara ose korigereri ase Gusii engima abanto twatigaire megapi na abanto ba Nyaribani Masaba. Nyaribani Masaba ase tenyerani ekobekwa lakini 2027 toriare omogambi oria ochore ore egetito mwa amasikani aye lakini egasi kore abananchi emiaka ebere yatigaire twatesi abanto baito torosi chipara ntobwati rami nore eyemo Nyaribani Masaba gaki emiaka eyonsi ipiga kera kona yanyorire rami nkaboriga riswali abamama baito bakabonire bagochiroche even connection of amache ne problem lakini amache nararimuga Omobishop na gari we amache ya diocese serikali ugirime kusokera omonto obere connected na amache ayo President Dr. William.